Mihail Kendigilän duudu 1941-ci yılda oktyabrın 4-ündä Komrat dolayın Kongaz kasabasında. Üürendi Tiraspol devlet pedagogika institutunda Taras Şevçenko adına, işledi rus dili hem literatura üüredici Çokmaydan küüyündä, sora da okul direktoru. Mihail Kendigilän nışanêêr, ani onnarı hazırlardılar nicä üüredicileri gagauz okulları için. Neçinki açan gagauz dilini çekettilär 1957-ci yılda şkolalarda getirmää, bizi dä instituta, ani hazırlamaa, sora büük klaslarda üüretmää rus dilini, bilärkän gagauz dilini. 1962-ci yılda Mihail Vasilyeviç tanışêr kendi eşinnän Ada Vasilyevnaylan, angısı geldi küüyä praktikaya. Sentäbrinin 15-indä bän geldim şkolaya. Oturêr orada üç kız prispada şkolanın yanında. Bän geçerim, selemneştik. Bän ozaman taa göz attım. Deerim, ya ne gözäl kızlar, bunnar uçeniţa mı, naşey. Ama gördüm, ani diil uçeniţa, o da uçitelniţa. Orada onu da praktikaya dördüncü kursta bir yılına yolladıydılar orayı. 80-ci yılların sonunda Mihail Kendigilän olêr Gagauziya kurulması için akıntısının başınnan. Türlü yıllarda Gagauziya kanon kuvetlerin öndercilik postlarında bulunardı. Bütün kendi yaşamasını Mihail Kendigilän kendi halkına izmet etti hem dä izmet eder dä. Bütün kendi yaşamasını Mihail Kendigilän üüredärdi kendi kollegalarını hem dä kendi üürencilerini. Kendi avtonomiyası için o ölä sölärdi. Var halklar dünnedä, ani üzlärlän yıl kan dökerlär, avtonomiya kendisinä kuramêêrlar. Ama biz burada, bizim erimizdä, bizim devleti kurduk. Gagauz eri, Gagauziya. Onuştan lääzım korumaa bu eri. Anmaa te o insannarı, kim taa 88-ci yıldan koydu hepsi kendi fikirini, kendi canını, çoyu geçindikten sora, onnarı biz lääzım anmaa. Zerä o yıllar onnar düşünärdilär pak avtonomiya için, pak gagauzlar için. Mihail Vasilyeviç büün dä aktiv katılêr cümnä yaşamasına hem dä ilerleder kendi becermeklerinnän paylaşmaa, nışannadı Gagauziyanın aksakal sovetin başı Vasiliy Arnaut, kutlarkana Mihail Vasilyeviçi duuma gününnän. Mihail Vasilyeviç Kendigilän bizim dostumuz. Biz onu çoktan bileriz, çok yıllar bir erdä çalışêrız. Mihail Vasilyeviç bir büük, bizä bir adam, ani üüreder, gözäl, islää laflar söleer bizä. Da bizdä dä işlär gider. Onun için biz onu kutlêêrız bu gününnän onun. Da dua ederiz ona, Allah versin saalık hem yaşamak. Mihail Vasilyeviçin duuma günü büün. Bän isteerim ona saalık, zerä saalıını o kaybetti. Pek yok onun saalıı. İsteerim saalık ona. İsteerim, Allah onun ömürünü uzaltsın. Hem dä hepsi, kim onun dolayında, onnar da olsunnar saa da yardım etsinnär biri-birinä yaşamaa uzun bir ömür. 2006-cı yılda Gagauziya başkanı Georgiy Tabunşçik imzaladı kararı, angısına görä Mihail Kendigilänä verildi Gagauziyanın şannı vatandaşı adı. Moldova devletin en üüsek ödülünü dä kabletti Mihail Vasilyeviç, Ordenul Republiçii.